Merhaba arkadaşlar, Matematik Ufku'na hoş geldiniz. Sizlere söz verdiğim gibi 5. sınıf videolarına başlıyoruz. Tabii ki videomuz soru çözümü olacak arkadaşlar. İlk olarak doğal sayılar ve örüntülerle ilgili sizlere 8 soru çözeceğim. Videoları kısa tutuyorum. Bundan sonra da toplamda 3 tane video daha çekerek ikinci yazılıdan önce sizlere bolca soru çözmüş olacağız. Bugün yanımda misafirim var. Kızım 5. sınıfa gidiyor. Asya, o da bizlere eşlik edecek. Evet, hazırsanız başlayalım. Hazır mısın Asya? İlk sorumuz doğal sayıların okunuşuyla ve yazılışıyla ilgili değil mi? Evet, şimdi bakın 505 milyon 550 bin 55 sayısının rakamla gösteriminde kaç tane 5 kullanılmıştır diyor. Şimdi okuduğumuz sayıyı önce yazacağız değil mi? Evet. 505, bakın burada bir açıklama da yapacağız. 505 milyon, milyonlar bölüğü bakın oldu. Sonra 550 bin, 550 bin, burası binler bölüğü 55, yani şurada 0 olacak o zaman değil mi? Şimdi burada hangisi birler bölüğü oluyordu Asya? Burası birler bölüğü. Evet, burası birler bölüğü, burası binler bölüğü, burası milyonlar bölüğü. Hangi basamaklara göre isim oluyordu? Birler, binler ve milyonlar basamağına göre. En sağdaki basamak. En sağdaki basamağa göre isim alıyor. Evet, kaç tane 5 kullanılmış burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 6 tane bakın 5 kullanılmıştır. Bu şekilde çözüyoruz. Evet, ikinci sorumuz bakın 5, 8, 0, 2, 3, 4, 1 ve 9 rakamları bir kez kullanılarak yazılabilecek en küçük doğal sayının binler bölümü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bu soruda bir tuzak var değil mi? Asya o tuzağı bize anlatacak. Evet. Burada şimdi en küçük doğal sayı diyor. Biz basamak vermediği için ilk önce sıfırdan başlayacağız. Basamak verseydi birden başlayacaktık. 0 yapacaktık. 2 yapacaktık. Evet. 8 basamaklı deseydi. Ama biz en küçük dediği için, basamağını vermediği için biz sıfırdan başlayıp birden ve 2'den devam edeceğiz. Önce bütün sayıları yazalım küçükten bir o zaman. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9. Şimdi bölük bölük ayıralım. Bakın sağdan ayırıyorsunuz. 1, 2, 3. O zaman neresi oluyor? Burası birler, burası binler, burası milyonlar. Bakın basamak belirtmediği için 0, 1 ile başlamak zorundayız. Çünkü yazılabilecek en küçük doğal sayı diyor. Bu çok önemli. Basamak belirtseydi, dikkat diyelim şuraya. Basamak belirtseydi 1, 0, 2, 3, 4, 5, 8, 9. O da şu şekilde olacaktı. Gerçi sorunun cevabını etkilemiyor değil mi Asya? Evet. Ama 8 basamaklı deseydi biz böyle yapacaktık. Evet, yazılıda yanlış yapabilirsiniz. O yüzden dikkat edin. Şimdi burada başka bir şey sorsaydı sorunun cevabını etkilerdi. Sayının binler bölüğü diyor. Binler bölüğü neresi? Burası. Binler bölüğü 234 oluyor. Evet, sorulara dikkat ediyoruz. Üçüncü sorumuz 342 milyon 905 bin 761 sayısı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Yanlıştır sorularına şöyle dikkat ediyoruz. Bakın, ilk bulduğunuz cevabı atlamıyorsunuz. Bütün şıkları tane tane okuyorsunuz. Bu soruda da güzel bir tuzak var. Evet. Sayının milyonlar bölüğü 342'dir. Doğru mu Asya? Doğru. 4 rakamının basamak değeri 40 milyondur diyor. Doğru mudur? Doğru. Evet, burası çünkü bakın 10 milyonlar basamağı değil mi? 1 milyonlar, 10 milyonlar. Ben şuradan bakıyorum. Kaç tane arkasında basamak kalıyor? Onlar 0 alıyor. Evet, Asya'nın taklidi şu, şuralar hep 0 yazıyormuş. O şekilde basamak değerini buluyormuş. Basamak değeri en küçük olan rakam 1'dir diyor. Burada güzel bir tuzak var değil mi? 1 değil, 0. Ben de ilk başta 1 zannettim, birler basamağında olduğu için. Evet, ama 0 zaten hangi basamakta olursa olsun 0 olduğu için. Evet, bunun cevabı 0 olacak. Tuzak. Burada cevap C oluyor. Değildir, yine de bakmamız gerekiyor ama yazıda. Evet, şunları da o şekilde işaretleyeyim. Tik atınca sanki doğruymuş gibi oluyor. Evet. En büyük sayı binler bölümündeki sayıdır. Sayı olarak bakarsak bakın binler bölümündeki sayı 905, diğerlerinden daha büyük. O zaman bu da doğru oluyor. Evet, bakın yanlışları genelde güzel soru yazan kitaplar C ya da D'ye koyar. B ve A'ya koymak çok doğru değil. O yüzden siz de atlamayın, sazanlık yapmayın değil mi? Evet. Soru 4. 109 milyon 245 bin 823 sayısının sayı değerleri toplamı en büyük olan bölüğünün basamak değeri en büyük olan rakamı kaçtır? Bakın cümle biraz böyle karışık geliyor değil mi? Evet. Şimdi sayı değerleri toplamının hepsini bulalım. Milyonlar bölüğündeki sayı değerlerinin toplamını söyle bakalım. 10. Nasıl yaptık onu? 1 artı 0 artı 9 değil mi? 0 toplamamıza gerek yok çünkü zaten o 0. Evet. Binler bölüğünde 2 artı 4 artı 5'ten kaç yapıyor?
11. 11 yapıyor. Birler bölüğü diyelim ona da. 8 artı 2 artı 3'ten bu da 13 yapıyor. En büyük olan kimmiş? Burası. Değil mi? Buradaki diyor basamak değeri en büyük olan rakam diyor. Basamak değeri en büyük hangisinindir? Basamak değeri. Basamak değeri dediğimiz zaman basamaktaki değeriyle çarpacağız. Mesela burası birler basamağı, burası onlar basamağı, burası yüzler basamağı. O zaman basamak değeri en büyük olan kim? 800 yani 8 değil mi? Cevap C oluyor. Bakın 8'in basamak değeri 800. Yani 2'nin basamak değeri 20. 3'ün basamak değeri 3'tür. Ben bundan gideceğimizi zannettim ama şimdi onu bulduğumuz için buradaki en büyük basamak değerine sahip olan 8. Evet, aynen o şekilde. Devam ediyoruz. Şimdi de 5. sorumuz. 203.142.768 sayısının milyonlar basamağındaki rakam 2 azaltılıp 10 binler basamağındaki rakam 3 arttırılırsa sayının değeri nasıl değişir diyor. Bunlar güzel sorular. Evet. Bakın milyonlar basamağı neresi? Şurası değil mi? Bunu 2 arttırırsam sayım kaç milyon artar? 2 milyon. 2 milyon artar. Direkt böyle yazacaksınız. Evet. Artar. 10 binler basamağındaki rakam 3 arttırılırsa yani şurası değil mi? Bu 3 arttırılırsa sayı nasıl değişir? 3 milyon. Hayır. 30 milyon. 30 bin değil mi? 30 bin azalır. Şimdi biri artıyor, biri azalıyorsa bunları çıkarıyorduk değil mi? Kim büyüyse sayıca sonuç ona göre değişiyor. O zaman buradan 1.970.000 geliyor ya. Şimdi artan daha fazla olduğu için o zaman ne olacak? Artış olacak. Yani artar diyeceğiz. Hangisi oluyor? Pardon. Bir dakika. 2 azaltılıp ters yazmışız. Özür diliyoruz. Hemen düzeltelim. Şurası azalır. Burası artar olacak. Tam ters okumuşum. İşte videolarda böyle hatalar oluyor bazen. 3 arttırılırsa diyor. Evet burası artıyor. Burası o zaman sonuç ne olacak? Azalır olacak. Yani cevabımız C oluyor değil mi Asya? Evet. Soruları iyi okuyoruz. Evet 6. sorumuzda bakın bir örüntü sorusu. Örüntülerde her zaman artış miktarlarına dikkat ediyoruz değil mi? Evet bu örüntü kaç artmış Asya bize söyler misin? 5'ten 9'a 4 artmış. 9'dan 13'e de 4 artmış. O zaman artış miktarını hemen yazıyoruz. Artış miktarı 4. Ben ilk ikisine bakıyorum. Çünkü bir azalıp bir artıyor da olabilir. O yüzden evet bazen zor şekilde oluyor. Biz burada zor olabilir. Evet biz burada zor soru yani yapmadık. Farklı olabilir. Peki ilk terim hangisi burada? İlk terim 5. Tamam. Peki artış miktarı 4 ise o zaman 13'ten sonra üçgen ne olacak? 13'ten sonra 17 olur. 13 artı 4'ten 17. Peki yuvarlağı da bulalım. 25'ten 25'e 4 eklediğimizde 29 olur. Yani yuvarlak 29. Evet. O zaman yuvarlaktan üçgeni çıkar diyor. 29 eksi 17'den cevap 12 oluyor. Evet. Şekilli sorular da çok önemli. 7. sorumuz da şekille ilgili. Şimdi bu tarz sorularda ilk terime ve artış miktarlarına dikkat edeceğiz. Bakın ilk terim yukarıda verilen şekil örüntüsünün 10. adımda kaç tane U harfi vardır diyor. Birinci adımda bir tane. İkinci adımda 2 artmış 3 tane olmuş. 3 tane. Sonra 5 böyle gidiyor değil mi? Evet. Artış miktarı artı 2. Şimdi bu tarz sorularda bakın pratik yöntemimizi yani kuralımızı öğrenelim. Artış miktarı kaçsa bakın kaçıncı adımı soruyorsa bize artış miktarıyla o adımı çarpıyoruz. İlk terimi ekliyoruz. Evet. Tamam mı? Kuralımız bu. Yani evet. 20 artı 1 oluyor. 21 oluyor cevap. Tekrar söylüyorum bakın. Kaç artıyorsa artış miktarını adımla çarpıyoruz. İlk terimi ekliyoruz. Yöntemimiz bu. Çünkü bu yöntem bizim problemleri çözmemizde işe yarayacak değil mi? Evet. Böyle bazen arttıra gittiğimizde bazen yanlışlık olabiliyor. Evet. Tek tek yazarak yapamayız. Bazen evet. 20. adımı sorarsa ne yapacağız değil mi? Bazen 80. adımı tabii. sorar belki de. Evet. Şimdi problemi yapalım. Dikildiğinde boyu belli bir uzunlukta olan fidanın boyu her ay 8 santim uzuyor. Yani artış miktarı neymiş? Artış miktarı 8 santim değil mi? İlk boyumuz belli mi? Değil mi? Değil. İlk boya soru işareti diyelim. Şimdi ne demiştik? Kuralımız neydi? Artış miktarıyla biz neyi çarpıyorduk? Adımı çarpıyorduk. Yani 10'u çarpacağız. Artı ilk boyu sonuç ne olacakmış? 95 santim olacakmış. Bakın denklem gibi yaptık aslında. Evet. Değil mi? Şimdi ne yapacağız? Şimdi
8 ile 10'u çarptık. 80'i 95'ten çıkartmamız 95'ten gerekiyor. 80. Evet, 95'ten 80'i çıkarıyoruz. Önemli değil. 15 oluyor ilk boyumuz, değil mi? Evet. Bakın bu kural çok önemli. Kaçıncı adımsa o adımla artış miktarını çarpıyoruz. İlk boyu eklediğimiz zaman o adımdaki sayıyı buluyoruz. Yani cevabımız ne oluyor burada? 15 oluyor. Evet, bu videoyu kısa tuttuk. Bundan sonraki videolarımızda da belki soru sayısı artabilir. Bolca soru çözeceğiz. Toplam 4 videomuz olacak. Ama ondalık kesirlere geçerseniz ondalık kesirleri de çekeceğiz. İnşallah en kısa zamanda yazılardan önce hepsini çekmeyi düşünüyoruz, değil mi Asya? Evet, videomuz bu kadar. Umarım memnun kalırsınız. Umarım anlatabilmişizdir. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.